Meie armastatud helilooja nüüd juba meie hulgast lahkunud Gustas Kikerpuu oleks 19. oktoobril saanud 74-aastaseks. Oma elu jooksul jõudis ta kirjutada üle 200 laulu ja üks nendest lauludest on armastatud tantsulaul. Selle laulu loo räägib meile Heidi Tamme. Käib külas hoogne tants ja trall, sest mängib pillimees. See Vanja on, kes papli all meil muusikat siin teeb. Mis kasu oleks suveööst ning udust heinamaal, kui õhtul peale päevatööd me tantsida ei saaks. Kasatšoki keerutades kiirelt möödupööd, idakaares päev peagi koitma lööd. Heidi, kuidas tansulaul Kasatšok meie keeli jõudis sinuni üldse? No tänu sellele, et oli horoskoop. Ja kes selle horoskoobi hing oli Gustas Kikerpuu. Ja kui siis horoskoobi saade läks käima, siis seal hulgas oli siis see üks tore laul, tantsulaul. Ja pean ütlema, et sain Kikerpuult ikka sellise pärandi, et selle lauluga pole kontserti, kus ma seda ei esita ja selle lauluga on alati, see tekitab elevust ja ülevust ja emotsionaalset sellist plahvatust lausa, et see on üllatav. Kulutame kingi, mis meil sest, kui ka peagi pringi, Kasatšoki keerutades kiirelt möödupööd, idakaares koitma peagi. Sai filmitud seda Toompeal ja valge hobune, valge klaver, tiibklaver ja valge kiiktool. Selles laulsin siis ja oli vist valge telefon isegi, kõik pidi olema valge. Aga siis teine võtte oli filmis Uksed. Kasatšoki keerutades kiirelt möödupööd, idakaares päev peagi koitma lööd. Läskimust ei tunne jalad vastu peale veel, seni kuni mängib pillimeel. Selle lauluga olen ma reisinud terve maailma läbi. Kuubas tantsinud kuubalastega, Sudaanis, Aafrikas neegritega. Venemaal muidugi see on nii, et seal pole üldsegi vaja paluda, seal juba terve, seal on kandidaate juba lava ääres, kes tahavad kõik koos tantsida. Mongoolias, Ameerikas, Kanadas, Euroopas, nii et see laul on sõitnud terve maailma läbi. Eredamaid mälestusi on Tšehhimaal viimane kontsert ja nagu ikka viimasel kontsertil, ka siis artistid teevad üksteisele natukene närvikõdi, aga seal tegi isegi see koht, kus me esinesime, tuli välja, et polegi klaverit ja Ehalale anti kätte siis lõõtsapill, mis on tõesti Vanjale täitsa kohane. Ja muidugi läks lahti ja nagu ma ikka pöördun, et see Vanja papli all sel muusikat meil teeb ja nii kui ma pöördusin Ehala poole, tuli sealt vastu mulle lai, raudne naeratus. Ta oli siis vahepeal liiminud omale hõbepaberid hammaste ümber ja siis naeratas mulle laialt. No, selleks korraks ma siis kiljatasin ja oli laulmisega siis hambad. Nii et see oli üks eredamaid, aga selle lauluga on tõesti palju toredaid ja lõbusaid mälestusi olnud. Et on suur tänu Gustas Kikerpuule selle laulu eest.
Enne surma jõudis Gustas Kikerpuu panna siiski oma elulooga paberile ja tänaseks on sellest saanud ka tore raamat kaante vahel Gustas Kikerpuu, see saatana salakaval muusika ja tegelikult on see Eesti estraadi lugu koos paljude piltide ja kindlasti ka lugejale äratundmisrõõmuga.